Dir Dammen an Dir Hären, wa mer esou en techneschen Sujet wéi deen heien diskutéieren, da si mer eis jo u sech all eens, wat dat eng wonnerbar Saach ass. Et gëtt Nuancen tëschent deenen engen an deenen aneren, mee u sech, mengen ech, halen ech elo déi fënneft selwecht Ried an da kënnt nach e Kolleg, deen hält sechs, déi sechstselwecht Ried an da kënnt nach een, deen hält déi siwentselwecht Ried an da si mer all d'accord. Et ass och gutt esou, et ass och gutt esou. Mee ech mengen, loosse mer emol kucken, wat ass elo d'Theorie, déi hu mer jo all diskutéiert, a wou sinn déi praktesch Problemer, wéi solle mer d'Saach upaken? Ech mengen, et hat ee vun de Kollegen elo gesot, wann een d'Welt aus dem Weltraum gesäit, dann ass virun allem dat ganz hell. Ech huelen un, deen helle Punkt ass de Cargocenter zu Beetebuerg, well do gëtt et och eng Biergerinitiativ elo, déi sech do forméiert huet. Well mir sinn eis jo all eens, mee da kommt mir kucke mol, mir hu jo där Plazen am Land, wéi zum Beispill de Cargocenter Beetebuerg oder Parkplazen, déi do ëmmer nuets beliicht sinn, wat absolut net néideg wär. An et ass eigentlech och do de Lackmustest, do mussen d'Gemenge kucken oder oder Operateure kucken, och privat Firme kucken, Ass dat wierklech néideg, wat do gemaach gëtt? Well mir hunn jo alleguer thematiséiert, wou d'Problemer si fir d'Natur, och fir de Mënsch, fir d'Gesondheet. Ma da loosse mer elo einfach dat an d'Praxis ëmsetzen, wat mer awer alleguer heibannen denken. Ech mengen, dat ass eigentlech de groussen Ënnerscheed. Wou mer, wou mer mussen oppassen, dat ass eigentlech, dat mer elo net ze wäit ginn oder mat aus politeschen Hannergedanke elo probéiere Saache restriktiv duerchzesetzen. Mir mussen och d'Besoine vun de Mënschen ëmmer mat am A behalen. An d'Besoine vun de Mënschen, dat ass einfach kënnen och a Sécherheet liewen. Ech si mam Här Galles, deen ech ganz respektéieren, deen ech mierken, datt hien och nuets sech méi sécher evoluéiert wéi den Duerchschnëtt vun de Mënschen. Mee de Mënsch ass dagaktiv. En ënnerscheet sech doduerch zu engem groussen Deel vun dem Rescht vun der Fauna. Ech wëll natierlech, Här Galles, de Mënsch net op seng biologesch Dimensioun, ouni déi reliéis, philosophesch an anerer ewechzeloossen, reduzéieren, mee et ass einfach esou, datt de Mënsch am Vergläich zu anere Membere vun der Fauna op dëser Welt dagaktiv ass. An dat Gefill vu Sécherheet ass ebe verbonne mat Luucht. An dat sollte mer och dann kucken, op deene Plaze wou de Mënsch ass, datt do och Luucht ass, fir seng Sécherheet ze garantéieren. Mir brauchen och Luucht fir e puer Här aner Saachen. Kartheiser, Jo. erlaabt Der, datt den Här Galles eng Fro stellt, oder? Sécher, sécher, sécher. Also, ech hat net geduecht an dësem Sujet, mee okay. Dat ass just fir ze präziséieren, Ech hunn eng Ënnerscheedung gemaach, an ech, déi ass mer wichteg, tëschent enger objektiver Sécherheet an engem Sécherheetsgefill. Den Här Kartheiser schwätzt vun engem Sécherheetsgefill. Ech kann deen Instinkt oder dee Reflex wierklech novollzéien, mee déi Etüde weisen, wéi et schéngt, no, datt déi verstäerkte Beliichtung net dozou féiert, dass manner Kriminalitéit stattfënnt oder ëmgekéiert. Dat heescht, dat ass dat, wat ech wollt soen, an deen Ënnerscheed ass mer wichteg. Merci awer, fir dass Der nach driwwer nodenkt. Merci, Här Gall. Ech hat dat matkritt, mee ech sinn do net. Ech mengen éischter, et ass awer vläicht gutt, wa méi Luucht ass. Wann ee kriminell ass, mengen ech, brauch ee wuel Luucht, mee wann et däischter ass, da muss ee se net hunn, mengen ech, fir kriminell ze sinn. Also ech géing scho mengen, datt dat awer e Virdeel ass. D'selwecht am Verkéier. Ech mengen, mir mussen einfach kucken, wa mer wëllen d'Liichtbelaaschtung reduzéieren, datt mer op deene Plazen, wou awer wierklech e gefillten oder reellen eng Plus-value ass, wéi zum Beispill d'Sécherheet, wéi de Verkéier, och aner Saachen, den Tourismus ass och eng Consideratioun, eng Rei vun ekonomesche Consideratiounen, mir mussen dorunner denken. An ech wëll och speziell soen, well mer jo hei wëssen, wee wéi denkt, datt zum Beispill och d'Beliichtung vun engem Chrëschtmaart, net dee Risenënnerscheed mécht am globale Gläichgewiicht oder am globalen Energiekonsum, soudatt wann ech gelift kee mat der Idee kënnt, datt mer de Chrëschtmaart elo sollen net méi beliichten, well mer domadder eppes géinge maache géint d'Liichtverschmotzung. Also do mengen ech, sollte mer awer verschidde Saachen net net elo duerch restriktiv Moossnamen do aschränken. D'Gemenge mussen natierlech jiddereng fir sech kucken, wat un intelligente System méiglech ass, an et gëtt ganz vill. Ech wëll och soen, ech plädéiere ganz oppen hei fir de Routliichtmilieu bei den Insekten. Dir wäert Iech elo wonneren, mee et ass, et ass eng, et ass eng, eng wëssenschaftlech Tatsaach, sou schéngt et, dat orange a rout Luucht op d'Insekte manner Afloss hunn, dat se manner stéieren, wéi wäiss Luucht oder anerer, déi op engem vill méi breede Frequenzband ausstrahlen an doduerch méi negativ Konsequenzen hunn. Op d'Natur. A mir musse wierklech dorobber oppassen. Mir hu Vullen, déi nuets sangen. Mir kënnen, vill Déiere kënne sech net méi orientéieren, well se sech um Mound orientéieren an deen net méi kënnen erkennen, och aner Stären. An dat huet natierlech och, dat hu schonn aner Kollege gesot, och Konsequenzen op d'Befruchtung vu Planzen, well nuets Päiperleken droen dozou immens vill bäi, net nëmmen d'Beien am Dag, mee eben och eng ganz Rei vun Déieren, déi nuets aktiv sinn. Natierlech ass et eppes, wat Energie ka spueren, och Kuelendioxidemissiounen. Et wësst Der, Etüde gëtt et ganz vill, et weess een ni, wat déi eng oder aner wäert sinn, mee dat hei schéngt awer eng ze sinn, déi awer relativ wäit akzeptéiert gëtt. Et gëtt gesot, datt Liichtemissiounen an engem Jor ongeféier engem Kuelendioxidausstouss entspriechen vun ongeféier 20 Milliounen Autoen. Dat ass schonn ganz considerabel, wann déi Etüden dann, wéi gesot, bei Etüde kritt Der der esou vill wéi Der gär hätt an alles wat Der wëllt duerch eng Etüd beweisen, kritt Der och bewisen. Mä dat hei schéngt awer eng Gréissenuerdnung ze sinn, där mer eis sollte bewosst sinn. LED-Luuchte jo, selbstverständlech, mee da muss ee se esou ausriichten, dat se no ënne strahlen, net op d'Säit, net no uewen. Dat ass eppes ganz Wichteges. A virun allem, et gëtt intelligent Systemer, wou een och kann wéineg benotzte Weeër an a Stroossen duerch Beweegungsmelder oder aner Saachen esou benotzen, dat d'Luucht nëmmen dann do ass, wa se wierklech gebraucht ass. Et gëtt och déi Méiglechkeet, nëmmen all zweet oder all drëtt Luucht unzemaachen. Muss ee just oppassen, ob dat net kann zu engem Stroboskopeffekt féieren. Dat misst dann op de Plaze gekuckt ginn. Op jidde Fall, mir freeën eis, dat mer gesinn, dat mer u sech hei wäitgehend enger Meenung sinn. Et ass, kënnt just drop un, datt mer dat elo an d'Praxis ëmsetzen, wat mer alleguer mengen, wat richteg ass, wat gutt ass, dat ass d'Reduzéierung der Liichtverschmotzung. Ech soen Iech Merci.